Крыму стартовал ежегодный литературный конкурс памяти Номана Челебиджихана «Ant etkenmen». В этом году организаторы конкурса, общественная организация «Истикбаль», решили расширить географию. К участию в нем приглашаются ученики 5-11 классов из любой точки мира. Talebelerge ana tilimizge sevgi aşlamaq, ana tilinde müit yaratmaq, ana tilinde eserler yaratmaq. Eserler, ebette, böyle vatanperver mevzularda olmaq kerek. Bu Noman Çelebicihanğa bağışlanğan eserler ya da Vatan içün, ya da halq içün yaratılğan eserler olmaq kerek. В рамках конкурса предлагается снять видео, продекламировав стихотворение Нумана Челебиджихана о Номане Челебиджихане или на патриотическую тему. В номинации «Эссе» принимаются работы на крымско-татарском языке. İstiqbal teşkilâtı orta ve büyük sınıflarda oquğan talebelerni iştirak etmege davet ete. Ocalarımıznı ise biz qol tutmağa, yardım etmege davet etemiz. Победителей ждут ценные подарки и дипломы. Работы принимаются до конца февраля.